chi. Mae gen i fi Celsig, dim figan Celsig. Ti'n iawn, dim figan Celsig, dyn nhw dau ddim byd. Yn wir rhaid i ni beidio a bwyta yn ormodol. Rhaid bwyta digon o bob dim a hynny yn gymhedrol. Mae pan pethau'n mor bwysig a rhaid i ni gyfuno. Nid oes dim dadl yn y bocs, mae rhaid i bawb gytuno. Dwi am ddod o hyd i'r ateb. I'r ateb. Mae'r matadel yn fformula. Yn fformula. Mae gen i'r ateb o anhyder. Anhyder. A mae hi'n aelod o Mensa. Yng Coleg Cambridge ges fy addysg. Coleg Cambridge. IQ o 293. 293.